Hallo, also wéi der mech wahrscheinlech kennt aus menger Serie zauberen mär, a besser gesot teleportéiere mär Leit heihinner, well momentan si se alleguer am Ausland an der Vakanz, ween net hëlt. Jo, an awer den eenzegen Zauberort, déi Bänk hei, déi ass momentan besat vun engem Typchen, dee schléift. Ech versichen e mol ze erwächen. Nee, dat ass ze aggressiv. Ok, da musse mer mol fortzauberen. Konzentratioun, Konzentratioun. Echad, Stein, Schalosch! Oh, oh, ja. Naja, dat huet awer elo net esou bombastesch geklappt. Äh, jo, versich mol eng Kéier ze wakereg ze man. Hallo? Hallo? Wow, da bäisst jo nach. Also, okay, da so, jo, da zaubere se mer einfach hinner. Okay. Echad, Stein, Schalosch! Oh, wou komm. Oh. Okay, okay. Okay, äh, ja, ähm. Wéi sidd Der? Ähm, oh, ähm. Oh, Dimitri! Dimitri an? Angelo, äh. Oh, ech, dat ass liicht doniewent gaangen. Oh, äh, ja, okay, äh, ja, äh, ech verofschiede mech dann. An, ja, ech versichen et herno dann nach eng Kéier. Okay, dann. Äh, Äddi.